County ya Nyamira naboigo oyo Kisii nigo batwara egeikaro kia bene ase ensemo ya Mutuntu ase ekerengo ekenene kiare koenekia obomo ase egesaku ki'omogusii. Kagokwana Arati nigo aenekia buna abagabana mbachie konyora amaya amange kibarabwaterane neserekari. Nonya nabo nigo baenekia gochia gokora omosangerekano ase egetii gie chigosori kia Gusii Erio kobeka emeroberio naki bagosuka bosio. Boigo nigo baenekia buna omobaro bw'abanto ase orogongo rwa Gusii oyio ore emilioni eyemo nukta eyemo nigo obwate omong'uso ase obochori bw'omwaka bwe chilifu bere emerongo ebere na etano na ebere. Buna tore iga iga, rikori eri buna mwatiira gochia moino aria momachoge, roche ng'umbu agwo mbonchari, aiga mbobasi. Toigwanaine? Inche omobasi omotang'ani iga, ah, tata noo abwate oborimo ritang'ani, korwa igaa mpaka eramani rogoro. Tete ng'akere abanto baito ba Runyamira mbuya mono ase ogocha gonkwania. Abagaka b'ekegusii korwa Nyamira na Kisii County ntaeti naende mbaakere mbuya mono. Ritang'ani pi abaheshimiwa be karibuni, aba barabwo nabanto bane, koraumerana tore nabarabwo. Ntaraansa gokwana, egesaku gokwana bobe, mbamura getagete goika? Ntagete ntebe iga, ritang'ani pi, intwe namwama gusii, abagaka abanene tinkomanya lasima mototebi. Toborane, endamwamu ere gati y'abanto baito nararia arwete. Lakini chingaki chinde komanya ng'aki nonya na ekero kia Yeso, endamwamu yakorete ki? Yarengeo. Omwemisi nare okwana buya sana iga, ng'a oboraai obo oria oberire emiaka emenge nere okwana, nendamwamu yoka, nendamwamu, okorora ng'a omogaka oria buna abegete iga, kwaigwa ng'a nki abekire tari yaye. Omonto kare omweng'e, ng'aki are omweng'e, ng'aki enyarekana obe omweng'e. Mweshimiwa Nyaribo. Inche nomogabana o Kisii. Naende boigo ntagete rero rero mbuya. Abagaka mbare bache iga, bachete ekero nyomba eye etarenge oo, amatoke arenge igaa, na emesi. Riria mokombekera engubo nsa, abagaka baria naye bagenda gochia narora iga batenena, Mora! Chiward ishirini korwa Nyamira na 45 korwa Kisii tokaumerana igaa. Ee nabo okonyora omogaka one omogaka omonene ase emiaka, inche nomosae omoke, lakini ki mwang'eire engubo, enguba, tari boigo? Enguba, eshield, gose lazima ndende egesa? Abe omorogi, abe omoibi, abe omokristo, bonsi nabaki? Nabane. Ritang'ani nkobaakera mbuya mono ase ogocha na komake possible Nyamira na Kisii baumerane. Gusii naro etaneti abwo? Gete Gusii nere eye? Intogokwana twakwanire? Naki aria mwateba? Aya. Inche namwaigwa buna momaete namosinya ribu nkorokwa, igo nkorwa North Mugirango. North Mugirango ne ne constituency eria ekobugeria omosiki. Inwe mokorigia chibesa, intwe togasoa emesiki. Eh? Mokaira etaoni yange yonsi. Lakini Nyamira baria motayemanyeti. Ogende Keroka, gwaikire Nyamira. Ogende Bosongo aria oike Chogogo aria, gwaikire Nyamira. Nyamira tari ekare egento getokongera Cuba gose ng'ai, noo tore nsaa. Esikimu aria Nyamira. Abanto bonsi tomenyete amo. Buna omogusii, otobwate same heritage. Nagoka sana korora abang'ina ababwate ebitinge, gochia Nyamira rogoro tari rahisi oranyora. Inki biasirire gose babutoire gose bakure bono tikora. Ekero omogusii tobwataine amo, igo tore chinguru. Gento nkeo chiboundary echimbosa ekiagera omogusii na omogusii, tari bo? Nonye chicounty in terms of management chire tofauti, lakini ekero ogocha na omogusii, omogusii na omonto oyomo. Buna bono tobwatane iga babere iga togende ase Ruto, tomotebie totagete eproject eye naende ntori korwa aa. Inki arakore? Lakini araigwe na nkosunyora na tore ngetaka kogoka ekiagera ntochi komosaba kende. Tari bo? Igo Abaswahili mbatebete kidole kimoja hakivunji chawa. Naende nonya nomogusii namaete bo obomo ne chinguru. Obomo obwo totaete kobekana amo ne chinguru chiaito. Ekiagera buna omogusii, mbuya twaisaranse amo, twagamba amang'ana 'omogusii, naende motwe ng'aki abana baito na abachokoro baito bakoba. Gotigana nayio na gosuka bosio ase oroboti ronde nigo ngokomanya buna omobunge o West Mugirango Stephen.